begréisse mir Iech häerzlech op eiser Pressekonferenz am Virfeld vun deenen zwee leschte Matcher vun der UEFA Women's Nations League. Dat ass den 9 Dezember um zwou Auer an Georgien a géint Litauen heiheem de 5 Dezember um 16 Auer. Firwat ass de Match um 16 Auer? Ma ganz einfach, well d'UEFA déi Zäit eis octroyéiert huet. Déi Matcher mussen alleguerten zur selwechter Zäit gespillt ginn an do hate mer guer keen Afloss drop. Dat heescht, deen Timing ass festgesat vun der UEFA. Dann ginn ech eng Kéier kuerz op de Kader an, deen den Trainer nominéiert huet. Am Goal d'Emma Goetz, d'Joy Jung an d'Lucie Schlimé. An der Verteidegung ass d'Anna Abreu Barbosa, d'Jessica Becker, d'Kimberly Dos Santos, d'Liane Freimann, d'Lena Goedert, d'Emma Kremer an d'Andreia Machado. Mëttelfeld ass et d'Marta Esteves, d'Charlotte Schmit, d'Leila Schmit, d'Marisa Soares Marques, D'Catarina Texeira Lavinas, am Stuerm ass d'Isabel Albert, d'Filipa Costa, d'Caroline Jorge Magalhães, d'Joana Lourenco, d'Nathalie Ludwig, d'Julie Marques, d'Kylie Merlevede an d'Amy Thompson. An da kënnt Der Är Froe schonn un den Trainer stellen, wann ech gelift. Et fält op, dass eng Spillerin feelt, ënner anerem wéi Dierkenger Kapitänin. D'Laura Muller huet erëm ugefaangen an eng Rechute gemat, awer net mat der selwechter Verletzung, mee huet elo e Knéiproblem. An dat ass einfach, wann een laang Pausen erëm ufänkt an ze vill erëm belaascht huet, dann geet et net. Dat heescht, d'Laura fält egal wéi bis d'Wanterpaus ganz aus um Standard an och fir eis. An mir hoffen, datt et fir d'Réckronn kann erëm am Veräin spillen, fir et kee Wäert ze mat ruffen an datt wierklech guer keng Chance huet ze spillen. Salut Dan, du hues du hues elo d'Kylie Merlevede fir d'éischt nominéiert. Dat huet elo an zu Jonglënster schonn eng gutt Moyenne u Goler. Ass dat och de Grond firwat s de et eng Kéier wëlls probéieren? Jo, d'Kylie huet trainéiert mat eis säit Säit Méint, och lescht Joer hu mer mat eis trainéiert an elo trainéiert ëmmer mat der A-Ekipp an ech hunn richteg vum Bänk gewaart bis et prett war an an esou vill Goler schéisst am Veräin am Training Leeschtung bréngt, dann huet et verdéngt dobäi ze sinn an ech freeë mech hatt ze gesi mat eis. D'Amy war op der anerer Säit elo vläit net esou a Schoss wéi D'Saison virdrun am Championnat, wéi gesäis de et elo fir d'Nationalekipp? Brauch et vläicht elo einfach e bësse méi Konkurrenz och fir? Jo, ech mengen d'Amy hat elo do e Problem mam Fouss, war verletzt nom Match géint Georgien, war net méi richteg ukomm, och am Veräin, wat wierklech vill Bock un hat am Februar. Mee et deet him gutt, datt et Konkurrenz, mee och Ënnerstëtzung kritt fir an den Stuerm. Dofir hu mer och d'Filipa Costa fir d'éischt Kéier geruff. Well dat och gutt Leeschtung bréngt. Ech mengen, meng Co-Trainerin war et kucken e puer Mol an huet gesot, komm mir ruffen et an huet mech iwwerzeegt am Training. An dat si Profiller, wou kënnen dem Amy an och déi aner Spillerinnen am Stuerm ergänzen an hëllefen, fir ebe méi Solutioune fir den Trainer, fir déi zwee Matcher ze spillen, fir och déi zwee Matcher kënnen ze wannen. Ech wollt nach preziséieren, datt muer de Mëtten ëm zwou Auer d'Ticketen Virverkaf fir den Heemmatch ufänkt. Du waars och elo puer mol mat der A-Ekipp vun de Männer mat am Staff. Bréngt der dat selwer elo eppes, wat s de organisatoresch oder och fussballeresch kanns bei den Dammen applizéieren oder spillt dat éischter keng Roll? Dach, also natierlech, all Erfahrungen, all Austausch mat den Traineren hei am Haus, respektiv mat der A-Ekipp, Bon, mat der A-Ekipp bei de Männer si mer jo um Top-Niveau, um héchsten Niveau hei am Land iwwerhaapt méiglech ass. Ech mengen, do hu mer och Top-Trainere wéi de Luc, de Mario, de Claude an de Roy. An den Austausch ass wierklech interessant an den Oflaf ass interessant an et hëlt een ëmmer eppes mat. Natierlech kann een dat net kopéieren, well dat ass en aneren Niveau. Ech mengen, dohannen bei der A-Ekipp Männer hu mer nëmme Profi-Spiller, hei hu mer dat net. Mee ech fannen et gutt, dass mer alleguer zesummeschaffen. Dass dat eng Unitéit ass. Ech mengen, ech soen ëmmer, mir schaffen net géinteneen, mir schaffe mateneen a mir sinn d'FLF, ech mengen am Haus, ech mengen, ob dat en 12 Trainer ass oder en 8 Trainer ass, et ass en Trainer vun der FLF a sinn alleguer fir mech d'selwecht. An wann ee ka mam beschten Trainer am Land zesummeschaffen, dann dann mécht een dat gär an ech si frou, dass ech däerf dobäi sinn an ech freeë mech och am Mäerz fir a Georgien an ech hoffen, dass mer do, dass ech iwwerzeegt sinn, dass mer do kënne weiderkommen. Fro nach eng Kéier zréck op d'Ekipp gekuckt. Du hues elo och d'Nathalie Ludwig wéi ëmmer derbäi. Säi Veräin, deen hat elo schonn e Forfait. Beanträchtegt dat hatt? Beanträchtegt dat deng Aarbecht? An ech mengen, dat ass jo eigentlech dat, wat een am Championnat net méi wollt gesinn, mee et ass elo awer erëm virkomm. Jo, ech fannen et schued an traureg. Ech war, jo, dat mengen ech gären, mee ech war ee vun, ech war dee wou wollt aner Ekippen an der Best 10. Well al Ekippe war fir mech hautzudags dee wou den Niveau korrekt wär, ech mengen dat geséit een och elo haut an der Tabell, well al Ekippen wär mer eng hat an Divisioun déi wierklech ausgeglach wär, ass eben net, ass awer net schlëmm. Des Ekipp ass schonn e gudde Wee. D'Meedche kann dofir datt se fräi Forfait gemaach huet. D'Nathalie ass ëmmer bei eis um Training, méindes an dënschdes esou gutt et kann a mécht säi Bescht an voilà, dat ass einfach schued fir hatt, mee ech wëll hatt net bestrofen, well et fräi Forfait gemaach hunn, well hatt eben dann d'lescht Joer e bësse méi schwéier Saison huet. Ech mengen dat huet eng gewësse Qualitéit an eng gewësse Mentalitéit déi am Grupp noutwenneg ass an dofir huet hatt verdéngt dobäi ze sinn. Ech wëll awer präziséieren, well dat gëtt ëmmer heiansdo gefrot, déi Fro virdrun, Dat ass bei de Männer matginn. Dat huet ni en negativen Afloss op d'Dammen an mir ginn ni zeréckgesat. Ech hunn nach ni en Training gefeelt bei den Dammen oder eppes net gemaach fir d'Dammen oder au contraire. Am Fong ass dat eng Plus-value an dat bréngt am Fong mir méi Erfahrung an dat bréngt mengem Staff dann Erfahrung, wou ech ka matdeelen a menge Spillerinnen. Dat heescht, dat ass am Fong eng Win-win-Situatioun, dass dat emol just kloergestallt gëtt. Christelle. An de leschten Deeg gouf vill iwwer d'Vertragsverlängerung geschwat, zwar dann bei den Hären. Wéi gesäit dat bei där aus? Mäin Kontrakt leeft Enn Juni of. A mir kann de President elo net waarden, bis d'Campagne fäerdeg ass, well meng Campagne leeft bis am Juli. Bis Mëtt Juli eran. Dat heescht, ech muss dann éischter decidéieren, wat mir wëlle maachen. Mee ech mengen, et ass nach relativ fréi, fir driwwer ze schwätzen. Ech mengen, do kritt een elo aner Suergen, dass mer mir musse mol eens ginn. Dat ass och prioritär, dat ass jo ganz normal. An ech mengen, mir hu Zäit bis d'nächst Joer am Februar, Mäerz, Abrëll, à voir, wéi de President dat decidéiert, fir dass mer zesummesëtzen an mol den éischte Bilan maache vun der bis Dezember, wat mer gemaach hunn, an da kucke mer, wou mer do stinn, do stinn an da kucke wat wat d'Zukunft, wat de Verband wëll a wat wat ech da wëll, respektiv wat d'Fuerderunge si vum UEFA, déi och geännert hunn, wat betreffend d'Traineren an an Développement vum Dammefussball an den Natiounen sinn. Wat fuerdere se da? Bon, do ass e ganze Communiqué erauskomm, e ganzen Heft erauskomm. Ech hunn deen net duerchgekuckt nach, well ech mech elo op de Matcher konzentréieren. Dat kucken ech dann herno. Dat wäert och eng Kéier public gemaach ginn, bestëmmt. Dat ass dann, mee elo wat d'UEFA wëll a wat se dann och dofir ginn, ass vläicht ëmmer net ëmmer dat Richtegt dofir. Dat si Saachen, wou, wou net elo, meng ech, Meinung an.